Kai Harding pu ajai mek nangkarjudun arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo. Pini nelitum chehut cheput ponji aphan pura inut arleng kesar mate abarim lothanbang abangphu ahem along an nanghumrisi alangli kai alamo lapen alangli keklem kedam aputhak kachiniji aphan pura nanghumri-iklo. Alangli men lake Barilong Terang pu. Lasi ilitum ajat alamthe chingki chethan ponpe aphrang nangliphan nelitum Akashvani Diphu abitung pen ning angsam akardom nangpajir-iklo. Kardom. Kardom. Aphrangsi tangte nangli kethe keding alamo radio nangkarjudun arat atum aphan chethan pon-ikji ma? Radio karju arat do-an ta jo neli ning arlo alam non neli thanji neli ning hang, lasi nangtum kadokave aphan ta neli chokche an ta diya tha pusi choningrilo, kardom. Te neli men ke Barilong Terang. Neli mahang thek adim ke Langsun Mepi. Lapen neli po amen abang ke Rongbang Terang. Neli pe amen abang ke Kavi Hansepi. Neli ke kaporhi abang ke neli ave, neli kedun der klui amatsi la society ke chicharli rong. Amatsi ha aphi ke bha kelangno lo, hem torlun ahutsi bang heli kelang pu amat neli keng abang ke jokhom det. Lasi ningkan 16 pleng-et aphi ansi laso keng sumi lo. Lasi hem le du te thang le choklem thekthe pu amatsi neli abang ke bang hem dodun tap dodun phru amatsi likha pora bang ason kecharlidun pu. Lasi adi phu damjui. La amatsi hadaksi neli basic school, Buniyadi Vidyalaya pu, Ahom alam pen ke. Hadaksi neli dunu. Hem private charli chot pensi neli abang ke hadak prathom sreni pu. Jaja thar neli men chethapdun. Pen hadak abang ke school men abang ke Diphu Buniyadi Vidyalaya lapuson lo. Lasi neli abang ke bang hemsi kedodun. Athe halaso ahut khi dat ave, thangta ave. Hadak pen aphi aban ke nelitum hem methang ateng le aphi ke rong hem neli metum neli ingjir atum hemsi boha dodunlo. Ladak pensi neli ha Diphu Govt Boys alongsi neli throk pass unchit, throksi promotion longchit an ahut pen amatsi neli hem karbar hem awastha medoi di pen amatsi chi-o buplo. Laso pensi hem chedamjuilo neli. Rong chevangjuilo. Amatsi hadak kedo ta la mehai Rongpi hem, mehai Langtu Rongpi, non bang namplang amtanglo, la alanglisi nangli school dun nangji ong sar, school hangtha pu neliphan nangpinkhatsi amat neli kroidunlo, hang ta hanglo, long ta longlo, amat neli khobor abang chelongthu thedetlo. Lasi aphi ke khobor si-anlo. Ta aphi abang ke der suilo amatsi school abang thanpetlo. Seta akam abang ke neliphansi LP master nanglilo, wala SI sir si, Jurman Milik sir si, neliphansi master nanglilo Terang sangho. Hadak master ajakok pengte pu. Padu nang Karbi atum ke test TT pass abang ave, nangli TT pass apot master nanglilo pu neliphan nangpu amatsi neli ke hem chedolunlo, amatsi neli ke damdedetlo office ta. Lasi ho aphi si bang luttok-et bang appointment letter ta tomar atum si nangthon. Halabangso si akam abang long unchitlo. Donra badak atur pen, Donra ba bidi sore pen. Ta neli ke kaporhi abang ke ong-e, throk pass chit anvet. Ta test pidun amatsi pass unchit. Lapen amatsi longthu joike lo. Lasi lapen ako hadak ta kedo neli dimthir si der asonlo. La amatsi hadak pen phi thoi pen ta ako pu Lumbajong dak non Disama 1 number Khorsing Terang arong vangjuilo. 1972 ningkan. La amatsi daksi dobom dobomlo, dak loksi kesarlo, dak pensi pension kelonglo. Lapen dak rong asar abang ta chingki mesen amatsi hem ta hem ichilo. Neliphan ta longle pini nangthikpi amatsi neli ho dak rong methang abang ke longle ta ave, chedam ita pu amatsi site bokhet heloving kalidet apot pu amatsi neli dak dobomlo nonpu ta dak school transfer kevang pu amatsi daksi nonpu ta dobomlo, non neli dak Khorsing Terang arong daksi non dobomlang. Tangte nangli non kedobom Disama 1 number arong ke komantu aningkan si kevang-iklo? Dak abang ke vangthu ke. Hala abang ke neta Diphu helat ke tibok. Pu masi kai pen chinine adim si pen dak master ta dodelo dak ke. Pu masi lo dak master pensi chelarpit lake 72 August chiklo lo dak vangthu. Chenglo lahelo. 1972 aningkan. 1972 aningkan si dak vangthulo. Mesen alam lo, tangte nangli mahang kethek komantu aningkan lo? Neli mahang kethek ke Langsun Mepi, 1941 Vosik achiklo pusi neli po nangkethan. Nangli arta abang ke? La certificate ateng ke neli 68. Choro parpiklo. Puthot alamthe neli nangliphan arju-ik-lang. Nangli school kedun cheng konatlo lapen komantu aningkan lo? Neli school kedun cheng ke enelo. Hako ke Tibok Terai school avedet amatsi. Har talitpik aphi ansi. Ningkan 16 pleng-et aphi ansi. Dak Diphu Buniyadi Bidyaloi pu adim si isi angdeng mate pratham sreni si men si thapdun. Komantu aningkan iklo ne labang ke? Labang ke 1958 Theripo achiklo lo. Adanthu nangli kacharli kepatang ke konat school pen iklo? Oh, kacharli kepatang abang ke dak Buniyadi Bidyaloi pen ako dak Diphu dak thaklo, dak not ke Koboi pusi pule. Kalang. So, school along. Dak si pre bhorti dunlo, la mati aphi ke dak scholarship pu chiklo jansa pho. Ningkan kethom aphan scholarship ta long unsi. La masi la school scholarship la ningkan kethom pachutdet amatsi, laso si neli ke obup le school abang ke. Lasi throk abang ke pass si lo. Throksi angdeng anlo. Amatsi certificate chehang namdetlo. Amatsi hadak sir ta nang-arjulang. Hala het pundit longlo ma pu. Longle sir pu, ya ta longlelang pu. Thandun. Pu amatsi certificate nangpidunlo. Laso pen amatsi hem si damjuilo. La-an vel. Tangte la nangli throksi angdeng ke kacharli padusi lo ma? La-an hanlo. Throksi ke pass bedetlo, la purhin dedetlo labang ke. Ta hala reading in class 7 pensi certificate along tokdet. Kalang. Laso aphi nangli chokomar asai ta klemdunthu iklo ma? Laso pen aphi ave, lahai ta sakori abang ke chohang dunde. Seta ithi alam abang ba nam ne pine. Neli me, anam amen ne panu nangkok bala Turongpi pu. Neli melo. Laso lahai si nangli school dun nang sir. School hangtha pusi neli school hang kepangchengdun. Lasi masi school ta longsi masi. La akam ta enelo halaso teacher test examination pu pidun unsi masi neliphan si master akam ta nangpidet lapu ya lo. Lasi non hala SI Durman Milik sir aphan ta neli ning aklong pen choro lo. Tangte TTE mate Teacher Test Examination asatlang puke nangli konatsi kipidam iklo? Lake dak Diphu Govt Boys School along. Dak si halaso he ke primary education board pu do tema. Laso board pensi dak Teacher Test Examination laso ke-en lasi halaso si neli pidun. Komantu aningkan iklo ne labang ke? Labang ke 1967 aningkan labang ke. Laso aphi ta nangli kopine asai klem iklang ma? Aphi ke klemklelo, laso akam dengdun loklo. Lamasi laso dak ta thirthe, dak ta ningkan pho. Lamasi hala rong ta kedo adim thirthe. Inglong ajakat ke. Lamasi rong ta thirthe kali masi neli transfer ta chehangthu masi dak Diphu ke, Kailash katibok. Pu masi dak Disama 1 number LP school pu. Aphrang ke Teron arong lo. Kalang. Ta non abang ke laso school abang non dak Terang arong. Hem Tikup Sikkim arong lo laso school hem. Ta aphrang ke, ta ke Teron arong. Aphrang ako hadak kehang ke. Lasi aphi ke dak vandet lo la bang EM pin katiang la school hem ta ingnar kevung. Tai batai lo lasi ingnar kevung. Liji non ta. Apotsi dak center lo, chitim lo apot. Dak le kim te ne EM bang pin khan masi. Kangbura ta kroidun masi dak non Posing Terang neli kedo arong lo. Ta dak si non school hem kim te le dak ma. Tangte nangli lo kethan cheng ke konat iklo? Lo kethan cheng abang ke Langmeklu LP School pu. Labang ke Langmeklu LP School pu ho inglong Rangpipi lo. Thekrayan pusi pudet. Kalang. Pachethang Thekrayan pu. Hadak lo la kethan cheng abang ke. Chala ke non aphi abang si pu ke neli transfer abang thu pen aphrang abang than thudetlo labang ke. Hadak Langmeklu School ke aphrang la. Dak kevang ke 1972, Paipai chiklo anlo. Dak kevang chenglo. Nangli lo kethan cheng school along lo charli osomar bang ko-an do iklo? Nangli ning do ma? Aphai abang si ining avedetlo. Seta chilon chideng dolo he. Bang 30 mim ya ho. Paka chiputheklo le dal nita. Tangte nangli chokamar asai Disama LP School pensi kepajut iklo ma? Oh, kalanglo. Daksi kepajutlo, ladak pen matial dak vanglo, masala asai pen ta chorjulo. Training alam do ma sir pu chorju masi. Polo dunji ma pu. Nang-arju masi. Thangta pulinde masi bang neli men nangpondet. Masi ako dak pen ako puthot ningkan 73 ningkan ke ho Tamoguri along training center hadak si training dunlo. Laso pensi ako hadak pen masi ako daksi vangthujuilo pini. Tangte nangli chokamar asai kejut aningkan ke komantu iklo? Sakori jut aningkan abang ke lake non 2007 aningkan lo. Jangmi po chiklo 4 tarik pen. Nangli chor kachiri komantu aningkan iklo ne? Neli chor kachiri abang ke 1963 aningkan lo. Kalanglo. Nangli somar bang ko-an do iklo? Non neli somar abang ke, asomar aphai ke bang throk do. Pinso ke inutvet. Halaso abang ke bang pho. Seta chor kedo along ke neli sopo abang ke ok apran ta meme. Hak bihek pen ta kemara. Amatsi akeng damde ta ningkan 2 3. Nihu pu nihu damde ansi akeng dam charli. Amatsi dak Disama kevang ahut anta tangkring kelang. Seta aphi dunlo amatsi ha. Ako ta ring meme. La amatsi hala abang ke enelo aphi ako. LP ta ho bang alongsi padunthu bang ho Tambun Ningpi si hadak pensi dun amat puthot ningkan enelo. 81 aningkan abang ke Assam laso bidesi bitaron pa aningkan lo. Amatsi school ke amatsi dunlongde aningkan si ke. Amatsi puthot aningkan pensi dak Diphu Rengbonghom school si padunlo. Amat aphi ke hala ok ta ring meme amatsi 9 an dunchot. Lason lo, 9 an amatsi iri buplo. Amatsi chor pachiri thurong lapu ajatlo. Nangli kai along ning karongnei arni pu lapuson do ma? Kopi apotlo lapen kopi ajoine lo thanpon ik tha te. La isi alang lapulo la dormaha langle la langdamlo te aning rong o-e. Te isi alam ke sorkar pudetlo te non ting dover bede ji pon mo isi hini ke ningkanvang ta batbomji apot lahai mathadamsi. Kalang. Anta ke ning arong nangkoklo he. Tu pen ning o-e pin pensi akam kedeng nangdetlo. Kalang. Pen hala keklem ta la-an kedo ui ta kalidet apot pu mathadam mati le king ta ko hi pensi matha mati. La halo hisap ke isi arnam kepilo pusi neli chemathalo. Kalang, kalang. Ni tamjin lasi hala sar SI dunmen mili kephan ta mo ban ni po ning krong pen choro alangliphan ta. Non abang avelo he. Kalang. Hala sang prek pen ke hala kola training ta patun chilo, la ta ithe la ta ning isi ar dolo he. Kalang. Ha training ta thekthe. Neli ba par par kethek ta do. Seta Karbi atum kephel do atum dopik. Ta neli bang koson ne ta neli ta nam aphansi chorolo he, don rap aphan ta chorolo. Oi. Don rap ta tur pen chelo si ithe ke la ta ning arong hisap dolo la ta. Ningkan ason abang ke non alang netum lam he atum aphan anta neli choroji ning hang. Ning hang athe ke non la don aling kali. Non la mehai atum pen neli thanlo. Mehai Langtuk Rongpi non bang arnam plang am-etlo. Ta men parnu nangkoklo. La alangli school hangthap um pen ta than tanglo. La alangliphan ta neli ning angsam ning aklong pen alangliphan choro tung chorolo. Lapen ho Hemparpan lo, Langbung Dingpi kedo. Mehai Lukhiram hala ta neli mehai lo, neli pisar akleng achopi pensi chelang. Hala alangli ta neliphan school along men nangkethapdun abang. Chelang aphan ta ning aklong pen choro lo, lapen neli keng pen thanbom keng keso ahut ta alangli si dawai neli vanpi. Alangli dak poisa ta mehai si pilo. Pi he ong-e he, ong-e ta alangso ke dorma ta ong-e ta mati hala hiki. Ane tikai si pu ta alangso ke ane chi hajira lo ke. Kalang. Chi alangliphan ta neli choro lo. Lapen mo pen ta lo teacher test examination pu pidun longpo ta la mehai atum. La mehai atum korte banghini kethom abidi pensi bang thansi pidun neli si. Ta bang than amatsi dun dunlo. Lasi hadak arjulo. Hadak Education Board Secretary la sir aphan arju-amlo. Porikha pidun longji ma sir pu arju-amlo. Ko-an ko pori pu. Chokvet. Pass ma pheklo. Pass penap ho. Superintendent along la chingki dunnoi. Absent dole pu nangte pidun longpo, absent ave pu nangte pidun longlelo. Thandun mati dak neli ri nangdun ke, mehai kebi abang hala ranger abang. Halaso ke alangli charlibomlang, alangli kedun ta program, alangli mehai abang charlibomlang. Neli abang ke school kehang ahut lo. Lasi la mehai si ri nangdunlo. Hadak superintendent along ta ko arjudam lelo, hadak si o inghong chotha. Absent dong te dun pidun longpo, absent ave ne pidun longlepo, inghong chotha pu. Amatsi inghong lo. Dak penang an dolo, amatsi neli abang ke ketang holo. Damnang mehai pu, amatsi la mehai abang ko kroi thu thu je. Bang inghong tha bilang de inghong nang jong sir pu. Kalang. La mehai abang puthu amatsi, ako inghong thu alom thu do pen amatsi, superintendent abang nanghang thu. Hangdun nai pu, pis tilaini nangpinai, pis tilaini pidunlo. Amatsi neli holo dun chok. Lapen ke khobor si ani pin neli. Si ho aphi abang ke, tada ko la mehai het pian abang mehai langbrik le. Bang nangplang damtanglo. Alangli si than thu nangli pan chilbong sir pu. He neli chini pu. Nangli men do sir, ong sir pu, chelang-am tha pu. Chelang-amlo, athak chelang-am-etlo theklongle, neli men ave mehai pu. Kali do diwa nangli. Anung nathu nangli langle bo, pu langle. Anung nathu chelang-am thulo lasi ako theklonglo si. Do mehai anung nathu langle neli men si theklonglo. Do ti. Neli thanlo ke. Neli lasi ta isi ning arong le ta. Kalang. Porikha pass chilo. Labang ke hala nangli chokomar asai kelong. Kalang lo. Hala alam lo aphi training dun ada aphi lo. Oi. Training dun ada laso training a result kepi thu ahut lo. Kalang. Hadak office te bang copy pali rong lo mati. Kalang. Mane certificate abang hang-am di. Amat hang-am di ta la bang training pass pa salary jang pile. Kalang. Pen ke ta la ta the ning arong nangkoklo. Kalang. Halaso ke dorma kompi mati chakori ke mati. Ta jok ta ning hang si dun ke ma. Kalang. Kom ong ta pat pulo ta lo. Kedor pador thai pador thai ke mina lo lagi. Chokomar asai ingtondet aphi kopine ason kaprek keklem ning kehang ason do-ik ma? Labang ke neli, labang ke keklemji ke neli ning hang. Ning hang he kali. Thai ning arlo matha chot an velo. Athe ke mo pen te neli thanlo. Kalang. Hala keng abang khot na laso ma laso guli nangkero mati. Non pu ta neli meme. Halabangso akeng keso. Non pu ta meme lelo. Non ha bisi si le damlong te so muchotpo. Kang-upo lo po ya le. Lasi non neli nahok ta dam di hem hem anso. Non bang ke. Lason. Athe non eri ta la abatai batai chingkoi ma, alver ita, ene chinglokli chinglokli ma. Anke nang thang si de lem thala kecho yun anke. Bang aphan ri nangne pu la-an chot lo. Po ya lo. Na ya le matha dam matha nak lo he. Matha la, ithe alam abang ke, non la radio chiri masi la radio lo, non la phone chiri pu la, hai la radio arju chot, phone kelang. Kalang. Pini abirta en chot. Lapen ha kitap pakpak ni do apor lahai ahut adak, apor padam aphan lahai, anchot neli achon kaprek abang ke, neli ining abang ke do, keklemji ke, ba un do un lang achon abang achon ke. Ita non abang thangta suri jale, mati non abang neli kepinda kathai avelo hem, ma hem lapu ya lo. Nangli radio karju ta ning hang-o ma? Radio ta karju ning hang-o neli. Radio, ahut si TV ta karju le thek ta, hala bang alam ta Thekdun ong-e ta la asap asup, Ohomia asap asup. Alidun apot English, Hindi le thekdunde ta. TV ta ning hang ta non abang ke TV ta kiri rian ni ding thu-olo non abang ke. Non radio abang ke ako chiri thu. Non radio abang non ta arjubom lang radio abang ke. Lapen lason kaprek ke, upe methela pine birta chala, pen lason lason ke labang kethek kere atum chingki chethan, lahai si neli prodhan ke laso lok si radio kiri. Kalang. Lapen la phone ta song thanglo kachelo aphan lok abang ke hem si, somar an ta ot krei lo pori ta chok, ri ta chok. Phone abang ta lason thanglo, hala kelang ta lo, inu gari ta lo. To phone ta lasi neli apor padam aphan pu. Kalang. La-anchot neli kethon, lason kaprek ta charli thekthelo, la kitap ta namnak-i pupo la. Somar atum ne ta non ke kitap ta neli ke Assamese ta kitap isi, Assamese dunpo. Ke non ke somar abang ke Assamese abang pu thek-ong-ve. Lasi kitap le dun ta. Lasi non abang ke la ta somar mo porhi ning hangji mene pusi. Karbi alam kitap lake non ke English ami kache pol. Lahai pakpak ni kenam do. Lahai abang ke mo somar dang porhi ning hangji, hangji ne. Do. La-anchot lo ta Karbi akitap abang ke pakpak ni ridun. Tangte mo pen nangli than nangli radio ta arjupo. Lasi radio along kopi ajaimek kerot si nangli ning kehang nai lo? Radio along neli karju nai ke la birta. Birta abang ahut pen tene dunjatpo, ahut pen karjudunpo. Kalang. Lapen lahai abang chingki chethan, ason pen ason ke arjudunpo, sekali kelang me karjudun ne de le. Kalang, kalang. Pen la phone along ta lason thak lo. Prodhan ke silang la ta battery aphan, kabor battery. Labang neli prodhan ning hang ke. Kalang. Pen alam ajat ahut pen dak pen bang tomo than pini ta, ason pen ason arjudunpo, ason ason program, lasoi, anvel apor padam aphan. Kalang. Lason anchot lason kaprek le kethekdun ta kalilo. Kalang. Mekpik alam lo labang ke. Puthot amo nangli than pon iklo, nangli keng hele amo nangkero pu. Lasi koson pensi nangkero ik longlok lo, nangli chethan pon ikji ma? Labang ke chethan damlote, ibahak langno neli si. Athe ke koson one, neli ithe alam ke bang pu la ulang pleng ala alun kelun ke arve jangdet pu bang sar sar atum kachethan. Laso ulang pleng bang charhi alun, charhi ate otman alun. Lasi ahut isi ritmi ke-edet pen, inglong ritmi ke-edet pen, arhek karhi helang, laso ahut ansi rit damlo, ansi sopik sopik. Lama si piching ne pu hala neli pisar dagvam sarso pu neli pisar dagvam bang ketok abuhi along do sarlo alun. Laso amatsi neli ta laso matha damle amatsi bhari chingnan theklong arum, arni keso arum todong dun si rit jok ta bang avepin ahut. Laso si lun ta lon lo amat arve ta jangdutlo. Arve ta si ta phuk thu batlo. Ta labangso apot tong neli bhag langno lo ne. Apot nangthan thurong ne, pini amat puthot aningkan, puthot aningkan kalilo, laso aningkan lo. 57 aningkan. Non achiklo angsa lo bene le. November 4 arni. Lapen ha tarik 4 pu kachinidun ta. Ho borjang do ili ariso kolo po dak hai pi bang san bang chingki chethan ahut. Laso tarik kipu chinidun. Labang ining tining ne. 4 arni. Laso anchot pen akor jotona alam abang ke la jo hala. Neli mi borang bra bang ta. Kumar so kone nang booking, sung booking ke dak vanglo netum. Hem Thengsong do ahut. Dak vanglo, amatsi hala neli mi atum ahuli ta dak si do. Pingdang angbat kok, amatsi nangtum ahuli theklongle pinlang. Lang henang. Pu hala neli mi pen, neli mi Longnit Ronghang pen chethan, amatsi hala mei bang ta huli si enam der si. Anke hala pu neli kepangno nathu. Neli hongkup along si totlun, hala atum bang hong chelon nathu tot prong, hapu pen si huli pangkang ak nangke hala so huli neli nat si nangton. Hala pu neli langle, hapu huli lang rong lo. King si langle de lam hala. So huli nangbop tham ansi chinipin. Huli nangbop tham nangke dak chelang dak memen thurplut neli dak. Amatsi dak kengslak along la kengpak thak anatthu le daksi sotdunlo. Lu an ne kethap ke daksi sotdunlo. Lasi neli chiklo jangni jonthom hem kedun nanglo. Ma laso pen amatsi neli ning matha kerlap phaklo lasi ha. Juidun thurong le pu ajat lo. Tangte hala cherodet pen nangli dovai haida che-op-ik longlo ma? Dovai abang ke halaso ke inglong ta inglong. Ako doctor atum aphan ke la-an dam-et atum te damle alam hai. Mo pen ithan alam hai. Arnam amen pangno nangkok alam hai. Kalang. Lukhiram abangsi lahai dovai pini kevan. La kaprek adovai ke avelo la Dettol pu. Mo abi pakom aphanlo. Mo kekang ta pakang ke aphan. To dovai lasi neli non puta rimbom nang non puta labang ke nelo. Yang chua sa si pichong del kaita. Nang lang masi la ting ne ne ko chihipo. La-anchot la Dettol abangsi non puta rimverlo langso mek ajoine pen. Non pu arni ta labangso apot akeso nangchipur-ik bomlang ma? O kalanglo, lasi non ta nahok ta dam thekdetlo. Ta lapu ene tolun ke susi he. Ene lapu dojoi abang susi. Ta lapu kedamlo pulote, ladak ke pi ajo mati. Ladak ke pangduk pangtang adim mati. Amat la ke asta ban kailo dam nangnelo, dak rong ajon dam anta kangpo lapu ajat lo. Amatsi non arnivang ta nahok ta damdetlo, hem lok si do. Lapuson lo. Lasi la kaita la Dettol si kiprui prui po la-anchot lo arnivang ta. Choro parpiklo. Tangte nangliphan pini apor nangchipidun pen nangli kai alamo radio nangkarjudun arat atum aphan kethan apot apot nangliphan choro parpiklo. Lasi nangli kai along sitame la-an sose le nangli keklem kedam along arnam barithe le ahirjume nangpapidun-iklonang. Puthot nangliphan suri suri kardom nangpajir-iklo, kardom. Thoklo. Te nangli ladak arong atok ajakat an helo kevang, arni chepamam, sai chinghoi kevang apot neli ta nangliphan ning aklong pen chorolo, kurvangthu. Lapen ako radio karju arat aphan ta neli ako chorothu le thotlo, nangtum aphan neli chokche do-an seta nangtum ning aklong pen diya ponpo pusi nangtum kadokave aphan ta ning aklong pen chorolo, kardomlo.